Fakta rumor yang bikin heboh pada motor tim VR46 milik Valentino Rossi. Kabarnya siap angkat kaki dari Ducati dan malah menjajaki kerja sama baru dengan Aprilia. Kalau benar kejadiannya akan demikian, langkah ini bisa mengubah peta kekuatan MotoGP dan membawa warna baru buat persaingan beberapa tahun ke depan. Sejak pertama kali turun di MotoGP tahun 2022, hubungan VR46 dan Ducati sebenarnya berjalan manis banget, nyaris kayak dongeng dari tim kecil yang merangkap pelan-pelan. Mereka berubah jadi tim satelit utama Ducati pada 2024. Menarik nih, gimana menurut kalian?